Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وإلى أرواح أهل زنبل وفرايت وأكدار وأهل تريم وسيب وعينات من النساء والرجال وأهل المعلى والشبيكة والبقي وأهل مكة والمدينة وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى أرواح ساداتنا أهل الكساء وإلى أرواح رجال دار المصطفى وحراسه أجمعين أن الله تعالى الكريم يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وييسر أمورنا وأمور المسلمين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين وعلى ما نواه مشايخنا وسلفنا الصالحون وعلى ما نواه سيد الحبيب عمر بن محمد بن سالم من حفظ شيخنا أبو أمين بدلي وبنية الشفاء ودفع البلاء وجلب الرزق لنا والمسلمين وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وأصحابه يا نور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Puji syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat limpahan rahmat, curahan taufik hidayah serta inayah pertolongan yang datangnya selalu hanya dari Allah. Tak lupa salawat dan salam semoga selalu senantiasa tercurah keharibaan kepangkuan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat serta pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Dalam sebuah sabdanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan la yaruddul qada'a illa ad-du'a'u wa la yazidu fil umri illa al-birra. La yaruddul qada'a illa ad-du'a'u, bahwasanya tidak ada yang dapat menolakkan ketentuan Allah Subhanahu wa taala illa ad-du'a, kecuali dengan doa. Wala yazidu fil umri, dan tidak ada yang dapat menambahkan dalam umur atau usia manusia illal bir, kecuali
kebaktian atau ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. La yahliku ma'ad du'ai ahadun. Dan sabdanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun juga, la yahliku ma'ad du'ai ahadun, bahwasanya tidak akan binasa seseorang apabila ia masih mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wad du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yunzal. Dan bermula doa itu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermanfaat gasan kita, berfaidah gasan kita, mimma nazal, dari sesuatu yang telah diturunkan oleh Allah, telah terjadi lawan kita, wa mimma lam yunzal, dan daripada sesuatu yang belum diturunkan atau belum terjadi kepada kita, belum terjadi kepada kita dan belum diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka doa ini dapat membantu. Maka hal ibadah kepada Allah, maka hal doa ini adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku ciptakan jin dan manusia di permukaan bumi ini kecuali hanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka doa ini adalah rangkaian ibadah kita kepada Allah. Dan bahkan dikatakan, apabila orang itu kada mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kada mau berdoa artinya kada ada model, kada ada permintaan lawan Allah. Model kada ada permintaan lawan Allah, model kada ada pengaduan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka orang ini termasuk daripada orang nang takabur, orang nang sombong. Dan bahkan dikatakan, ketika kita meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebesar apapun permintaan kita lawan Allah, bagi Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah sesuatu hal yang kecil, kada ada apa-apanya. Sebesar apapun permintaan kita kepada Allah, bahkan ketika kita kada berdoa, nang rugi siapa? Bukan Allah Subhanahu wa taala, tetapi nang rugi adalah kita. Barang siapa yang menegah dirinya daripada doa, muni'a minhul ijabah. Barang siapa yang menegah dirinya daripada berdoa, artinya kada hakun berdoa lawan Allah Ta'ala nih, kada hakun meminta lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, muni'a minhul ijabah, ditegah daripadanya apa nang dipintanya, apa nang menjadi pengaduannya kepada Allah. Inya ni kada hakun berdoa, padahal ada aja hajat permintaan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muni'a minhul ijabah, kada bakalan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala apa nang ada dalam masalah kehidupannya. Lalu sekarang pertanyaannya lawan kita seberataan, siapa garang nang kada ada hajat? Siapa garang di antara kita nang hidup nih saat ini nih kada ada pengaduan, kada ada permintaan, kada ada hajat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala? Siapa garang? Dan bahkan sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, lallah yaghdabu in tarakta su'alahu. Lallah yaghdabu in tarakta su'alahu, bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala, sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, yaghdabu, akan marah kepada kita, in tarakta su'alahu, apabila kita kada meminta kepada Allah. Wal abdu hina yus'alu yaghdabu. Sedangkan sifat manusia, wal abdu, dan bermula manusia, hina yus'alu yaghdabu, apabila dipintai, apabila diadui, apabila dipermintai dengan pertolongan, si hamba ini tadi nih, kawan kita kah, orang dihiga kita kah, bahkan kadang keluarga, hina yus'alu
yaghdabu. Bila dipintai pertolongan malahan sarik. Sifat Allah Subhanahu wa taala, bila kita kadang meminta pertolongan kepada Allah, sidin sarik. Sebaliknya, manusia bila dipintai pertolongan bakalan sarik. Maka hal doa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala adalah sesuatu yang dapat menolakkan apa yang telah turun kepada kita daripada sesuatu yang terjadi lawan kita nih. Bermanfaat gasan kita doa ini tadi. Wad du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yunzal. Gasan sesuatu yang telah terjadi lawan kita, umpamanya nih terjadi sesuatu lawan kita, sesuatu yang baik lawan kita terjadi, umpamanya apa? Sesuatu yang terjadi yang baik lawan kita, seumpamanya kita diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, rezeki lebih daripada orang, beisi rumah, mudahan sugih berataan, amin. Doakan sugih lakas baamin lah. Tapi ada nang kada baamin tadi musia hai kada mau sugih lah. Sekali lagi nah mudahan sugih berataan. Amin ya rabbal alamin. Siapa nang kada hendak sugih ya lah. Tapi sugih itu pian kada nang duit dalam kantong banyak kada. Biar kada berduit ha dalam kantong. Tapi ATM. Ujar baginda Rasulullah, laisal ghina bikathratil mal. Bukannya sugih itu dengan banyak harta. Banyak aja orang yang berisi duit tapi merasa kurang aja lagi. Walakinnal ghina ghinan nafsi. Tetapi sugih itu andaknya di dalam hati. Merasa cukup itu merasa cukup dan nang nyaman itu cukupnya. Hendak nukar sate ada duitnya, ada paman satenya. Hendak nukar masak padangnya ada duitnya, ada, nyaman lah. Daripada mau olah masak padang seorang. Hendak makan pentol, duitnya ada, paman pentolnya berbunyi. Nyaman kada? Nyaman tak? Daripada mau olah pentol seorang lah. Lapah judulnya. Limbah itu bang. Hendak nukar kendaraan, cukup duitnya. Hendak nukar motor, cukup duitnya. Hendak mau olah rumah, ngintu paling nyaman dah. Nangka itu tuh paling nyaman. Mudahan kita sugih berataan. Amin. Ya Rabbal. Mohon ada nang nyaring nih nih. Ini nang rame nih. Allah. Wad du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yunzal. Dan doa itu bermanfaat bagi sesuatu yang telah terjadi lawan kita. Sesuatu yang baik yang terjadi lawan kita diberi rezeki oleh Allah. Lalu kita berdoa, ya Allah, tetapkan rezeki ini gasan ulun. Bermanfaat kada? Pasti bermanfaat. Paling kada ketika kita berdoa kepada Allah tentang rezeki tadi tentang rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa umpamanya kendaraan kah, atau rumah kah, atau kebahagiaan kah, atau kesehatan kah, yalah. Semuanya itu adalah rezeki dari Allah, sehingga kita berdoa lawan Allah. Nang kita berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala ini menandakan bahwasanya kita ingat lawan Allah. Dan ketika kita ingat lawan Allah Subhanahu wa taala, berarti saat itu kita mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh
oleh Allah, sehingga wad du'a'u yanfa'u mimma nazal, yang telah terjadi lawan kita bukan hanya bermanfaat untuk menetapkan rezeki ini, tetapi Allah Subhanahu wa taala berjanji la in syakartum la azidannakum. Apabila kalian bersyukur, ujar Allah Subhanahu wa taala, la azidannakum, niscaya ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu nyaman hati jadinya. Lalu nyaman hati, bertambah pulang rezeki, bertambah pulang kesehatan, ya kah? Bertambah pulang kesehatan, duit banyak tapi kada kau makan durian. Iyalah. Orang berjual mangga di hadapan rumah tapi kada kau makan. Kenapa jadi kada kau makan? Mangga urang. Mangga urang, masalahnya tuh mangga urang tuh ya. Wad du'a'u yanfa'u mimma nazal. Wa mimma lam yunzal. Mimma nazal, daripada sesuatu yang telah terjadi lawan kita nang baik, minta tetapkan. Nang kada baik, Bang, terjadi sesuatu nang kada baik lawan kita. Apa contohnya? Garing. Tadi kan ujar baginda Rasulullah, la yaruddul qada'a illa du'a'u. Tidak ada yang dapat menolakkan ketentuan Allah Subhanahu wa taala kecuali doa. Dengan doa ini pun kita dapat menolakkan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, tetapi ketentuan nang muallaq, nang masih kawa dirobah. Amun nang mubram kada kawa dirobah lagi, sudah tetap. Apa contohnya nang mubram? Nang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umur kita. Umur kita kada kau ditambah lagi, ini sudah. Makanya ujar baginda Rasulullah, wala yazidu fil umri illal birra. Amun hendak bertambah umur kada bakalan kawa. Dan karena umur ini sudah dibatasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya apapun kita, paribahasa orang bahari tah, jakanya ada orang bejual hari kutuk hari, ujar sidin. Tetapi orang kada ada orang bejual waktu, kada ada bejual hari, kada ada. Umur kita seitu tuh, Bang, sudah. Dan bahkan ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku itu antara 60 sampai 70 tahun, antara itu ya, 60 70 kisarannya nih. 60 bila umur 60 sudah, atau bahkan 70 tahun, beingat-ingat. Ulun 35 aja hanya. Santai jauh hanya. Tetapi yang ini adalah aghlabiyah, kebiasaannya, dan ini adalah batasan yang diberikan oleh baginda Nabi Muhammad. Tetapi adakah nang lebih? Ada nang kurang? Ada. Bahkan ada nang hanyar lahir, hanyar menjinguk dunia, bulik bedahulu sudah. Belum berumur lagi. Ada bahkan hanyar mudghah, hanyar segumpal daging di dalam. Tetapi ini bakal jadi manusia, lalu keguguran. Bujur kada? Ada nang kaita. Tetapi kisarannya 60 sampai 7. Apabila ada nang lebih jua, memang ada, tetapi jarang, dan itu adalah bonus dari Allah. Apa garang bonus tuh? Bonus yalah. Apa nang semisal lawan bonus lagi nih? Bonus diskon. Habis itu apa lagi? Promo, yalah. Promo. Toko-toko nang ganal tuh pian memberikan diskon, memberikan promo, memberikan apa lagi sebutingnya tadi? Bonus.
Bonus diskon dan promo ini bubuhannya memberikan jarang-jarang waktu kada saban hari. Memberikan diskon saban hari apa kabar? Bangkrut. Jarang. Yang namanya diskon itu jarang diberikan. Wa illa harga normal saban hari. Normalnya umur manusia ya 60 sampai 70. Sedangkan bonusnya, sedangkan diskonnya, sedangkan promonya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jarang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sepalihan aja. Kawai kita belajar ya lah, kawai kita memaham dari kehidupan kita yang kita jalani itu kejayaan, bonusnya apa? Hari Ahad ini apa bonusnya? Hari ini apa promonya? Hari ini apa diskonnya? Hari Ahad ini nih, ya kan hari Ahad biasanya Giant tuh memberi apa? Memberikan bonus. Alfamart, Indomaret, ya lah. Indomaret. Warung Acil Idah aja nang ada bonus. Allah. A'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur kada kau ditambah lagi sudah. Umur ya umur kita. Tetapi apa yang dapat menambah? Kenapa jadi kita ada doa? Kan kita berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala nih. Allahumma tawil a'marana. Ya Allah panjangkan umur kami. Untung umur yang panjang dipinta nih. Kadang panjang segala-galanya. Iya, nang kada kau bersalawar lagi dah. Allahumma tawil a'marana ujar kita wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa zid imanana wa qawwi yaqinana birahmatika ya arhamar birahmatika ya. Nang umur minta panjang akan umur ni apa gunanya amun memang kada kau ditambah lagi sudah umur kita. Dasar kada kau ditambah. Dasar kada ada lagi. Kayak apa hendak memanjangkan umur dan sedangkan ini ketentuan belum kita lahir sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum kita lagi cungul ke dunia sudah ditetapkan umur kita, jodoh kita, ialah umur kita, jodoh kita, beruntung dan ruginya kita, celaka dan selamatnya kita. Mudah-mudahan kita selamat seberataan. Amin. Ya rabbal alamin. Ini yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang ditentukan kisahnya di malam nisfu dan malam nisfu Sya'ban. Umur kita sudah ditentukan oleh Allah 65, 70, 80. Ada aja pengenang lebih pada itu. 103 ialah Habib Tahir meninggal. Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf, Tegal. Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf. Lalu ujar Habib Umar, guru mulia, adalah orang yang soleh. Habib Tahir adalah orang yang soleh, alim, zahid, dan mutawadhi. Tawadhu orangnya, rendah diri orangnya, rendah hati orangnya. Padahal ganalnya awak sidin itu sesuai lawan ganalnya ilmu sidin. Siapa nang kada kenal lawan Habib Tahir di Banjar nih? Bila kada kenal lawan Habib Tahir, lawan Habib Tahir di Banjar nih, sedangkan sidin parak lawan guru sekumpul, berarti perlu kita lihati diri kita, siapa garang diri kita sehingga kada kenal lawan cucunya Rasulullah yang bernama Habib Tahir Al-Kaf. Siapa garang kita? Ini darah biru. Ini darah baginda Nabi Muhammad. Ini cucunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bahkan ujar Habib Umar, ini adalah muridnya Al-Habib Alwi Al-Maliki. Habib Alwi Al-Maliki nang kuwitannya Habib Ahmad nih. Nang ini kan Habib Ahmad anak sidin. Dahulu Habib Alwi Al-Maliki. Zaman dahulu orang tulak ke Makkah menuntut ilmu. Dahulu ujar Abah, bahari orang tabilanya tulak ke Makkah bulik membawa ilmu lawan duitnya. Tulak turis. Amun Habib Tahir ini dasar belajar lawan Habib Alwi.
Ada nang bubuhan kita nang orang Banjar nang tulak turis bahari sambil bagawi sambil menuntut ilmu. Bagawi kamasan, yalah, bagawi tukang amas nih. Bahkan sepalih bagawi sambil berjualan bau ulah. Ulun melihat kakawanan nang di Tarim Hadramaut sana, nang di Darul Mustafa nih. Darul Mustafa. Dahulu sekitar zaman tahun sekitar 2008, 2009 itu masih tertib qadim, tertib lawas. Belum ada nang kisah Riyadhus Shalihin, belum ada kisah Al-Qur'an. Nang hafal Al-Qur'an nih, belum ada menghafal Riyadhus Shalihin, tetapi ada halaqatul ilmi. Kelas-kelas nang dibentuk di dalam musholla. 11 orang gurunya di tengah. Ada halaqah, ya lah guru lah. Habib Alwi Al-Maliki ini dahulunya memegang pelajaran di mana? Di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram. Darul Mustafa itu dahulu di zaman 2008 lagi orang banyak-banyaknya santrinya. Lagi banyak-banyaknya santrinya di zaman itu. Wah ini pang kada banyak aja, banyak. Tetapi dan bahkan saat ini lebih berbobot lagi malah. Karena orangnya harus hafal hadis dan harus hafal Al-Qur'an. Dan tingkatnya sudah jamiah, lalu keluarnya kayak nang model kayak LC, nang kayak itu tah. Bilanya sampai tuntung kuliahnya. Mulai tahdiri, i'dadi, sanawi, ali, lalu hanyar jamiahnya. Tingkatannya. Di zaman itu ada Thailand, ada Malaysia di tahun 2008 nih, tahun 2008. Menuntut ilmu tapi sambil berjualan. Coba pian, daripada himmahnya, daripada semangatnya, lihat sisi semangat mereka menuntut ilmu daripada karena hidup di negeri orang. Hidup di negeri orang. Dan memang kuitan ini kada mampu tulak ke sana dengan beasiswa. Entah dari pimpinan pondok sebahagian ada yang menolakakan, atau memang dari pemerintah nang menyisihkan, untung disisihkan sidin bajar tulak pakai duit pemerintah. Untung pemerintah menyisihkan, ada gasan menyekolahkan ke agama, menuntut ilmu agama nih. Amun kita kada menerima, kada usah duit pemerintah. Lihati dulu, daripada duit ini dipakai gasan nang bahpian atlet tuh menang lomba diberi duit 1 miliar. Gasan tulak ke Hadramaut tuh cuma 38 juta. Berapa 1 miliar lawan 38 juta? Sedikit banar, kecil banar. Sedikit banar. Dan ini memang ada anggarannya sudah. Beasiswa itu sudah ada anggarannya. Daripada tersalah, ulun bertamuan seorang pelajar yang belajar di Yaman Utara. Lalu kisahnya orang ini lari dari pondoknya, lari dari sekolahannya, dari universitas, bukan pondok, universitasnya, lari dari sana. Karena apa? Karena inya merasa pelajarannya yang diberikan di universitas itu menyalahi lawan ahlus sunnah wal jamaah. Amun Tarim Hadramaut, Habib Salim bin Abdullah Asyatiri nang hanyar meninggal, pondok sidin ribat Tarim itu dijamin ahlus sunnahnya. Darul Mustafa nang memimpin adalah guru mulia Al Habib Omar, dijamin ahlus sunnah wal jamaahnya. Al-Ahqaf, sekolahan Al-Ahqaf, nah universitas nih, universitas Al-Jamiah artinya. Yang memimpin adalah bubuhan Habib Baharun, dijamin ahlus sunnah wal jamaahnya. Nang itu ada di Tarim, tetapi ini Yaman Utara. Kami berjalanan ke sana pun, masuk ke sana jangankan tas, kamera kada boleh membawa. Lari dari sana mendatangi kedutaan besar Indonesia. Kenapa jadi harus ke kedutaan besar, kada boleh langsung ke Indonesia? Karena paspor dipegang oleh universitas.
Ini untung orang nang dapat beasiswa, nang tahu dan ada sudah modal waktu belajar di Indonesia, lalu inya tahu ini adalah jalan nang menyimpang bro. Lalu inya lari, lalu bobulik, minta ambilkan paspor, lalu bubuhan kedutaan nang mengambilkan paspor ke universitasnya. Kalau dapat beasiswa, gasan tulak ke Darul Mustafa, gasan keribat tarim, bah ini luar biasa sudah. Luar biasa sudah. Ada anggarannya daripada salah kirim, salah sekolahakan, sekali bulik, kada boleh betahlil ujarnya. Timbul haul sekumpul jadi masalah gasan inya. Ini sekumpul deh, ditiadakan ya lah haulnya. Ditiadakan. Gara-gara acil corona aja kada sing bulikan. Kisahnya telah orang bahari, ujar Abah, orang bahari, tulak turis sambil menuntut. Lalu bulik itu duit dapat, ilmu dapat. Ada wayah ini orang tulak turis khusus gasan menuntut rial. Kada menuntut ilmu, kada menuntut rial. Maka dasar bujuran biar. Dan memang Al Habib Zain bin Abdullah bin Sumit nih, kada kawal lagi sudah mengajar di Madinah. Bahkan pondok sidin diperketat. Habib Ahmad mengadakan maulid setiap sekali seminggu aja lagi juga. Belajar di mana? Di Masjidil Haram itu hampir kada ada lagi bubuhan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Habib nang ganal-ganal nih bubuhan nang alim-alimnya, nang dahulu Syekh Hasan Masyad maajar kisahnya yalah. Ismailia bin Zain Al-Yamani maajar di mana? Di Masjidil Haram. Habis itu pulang Habib Alwi Al-Maliki ini maajar dahulunya yalah. Syekh Yasin Padang dahulu maajar di Masjidil Haram. Wah ya ini kada ada lagi sudah nang kita. Hubungan Ahlus Sunnah wal Jamaah nih, ada mimbar nih tihang. Lalu situ ada podium, ada kursi. Nang suah tulak ke mana nih? Nang suah tulak ke Mekah, ke Mekah, nang suah tulak umroh, nang suah tulak ke Madinah, ada kursi. Gasan belajaran imah maghrib biasanya, yalah imah maghrib. Ada nang imbah asar belajarnya rohah namanya. Nang meisi bubuhan wow tupang sudah wayah ini. Mudahan kau ziarah ke Makkah berataan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah Habib Thohir ini adalah muridnya Al Habib Alwi Al-Maliki. Orang yang zahid, tawadhu. Darah birunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengalir di awak sidin. Ketika datang ke Banjar bertemu dengan Guru Juhdi, hendak mencium tangan Guru Juhdi. Coba. Maksudnya Habib Thohir ini tahu bahwasanya ilmu yang dimiliki oleh Guru Juhdi itu adalah ilmu yang luar biasa. Tetapi Habib Thohir pun adalah orang nang alim. Guru Juhdi sidin tahu bahwasanya ini adalah darah birunya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mungkin. Lalu betul tunjulan akhirnya. Pian beb yang maju. Pian guruai yang maju. Pian beb yang maju. Pian guruai yang maju. Iya modal nang kayak main bola nang dahulu negara lawan Alabio ya lah. Masuk akan jajan. Aja pian masuk akan. Kada pian aja masuk akan. Ada orang berebut supaya apa nih? Supaya menjaga gawang ada ya. Silakan. Akhirnya siapa nang menang? Kada ada nang menang akhirnya. Karena sama-sama tawa. Mudahan kita dapat berkah sidin. Amun kita mendoakan mudahan Habib Thohir dapat rahmat, bah sidin hibak rahmat sudah. Mudahan sidin dapat rahmat jar rasanya kurang pas amun mendoakan sidin mudahan dapat rahmat karena sidin sudah hibak lawan rahmat. Nang pas tu kita berdoa mudahan dapat berkah sidin, mudahan dapat rahasia sidin. Ya kalau mudahan dapat ilmu sidin wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim jarna kita pinta nangin tu Bang. Asrarihim rahasia mereka, wa anwarihim dan cahaya ketenangan hati mereka, hubungan mereka dengan lalu ujar nang riwayatnya nih Habib Thohir di akhir umur sidin kisahnya
Dan ini barangkali dan memang bujur. Yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Mati seseorang itu dalam keadaan apa nang inya biasanya digawi dalam hidupnya. Biasanya. Mudahan kita dihitung orang yang terbiasa duduk di masjid, terhubung hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan baginda Rasulullah, lalu itu nang menjadi akhir kehidupan kita. Ada juga tuh ikatan lawan Allah, lawan ikatan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Habib Thahir ini ketika hendak meninggal dunia koma. Tahu koma lah, kada bergerak. Tetapi ketika koma itu tasbih yang ada di tangan sidin ini tetap jalan. Tek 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 ujar. Jar habarnya nih, tetap jalan. Tasbih yang ada di tangan sidin nih tetap jalan. Tek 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 tek. Limbah itu didangari. Muntung sidin bakarimut nih. Padahal koma orangnya. Kan ada alat yang menyatakan bahwasanya orang ini koma, ada alatnya di rumah sakit tuh ada ya. Sekalinya didangari parak-parak, ternyata yang keluar dari mulutnya Al Habib Thahir bin Abdullah Al-Kaf, Allahumma salli ala Muhammad. Apa yang ada dalam pikiran kita? Apa yang menjadi pertanyaan dalam benak kita? Amun meninggalnya nih cucunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingat lawan baginda Rasulullah, nang parak lawan Rasulullah, nang pasti diberikan syafaat oleh baginda Nabi Muhammad. Sedangkan kita adalah orang nang jauh dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kada ada kesedihan lawan kita. Aqrabukum ilayya majlisan yaumal qiyamati, ujar baginda Rasulullah, aktsarukum alayya salat. Orang yang banyak solawat ketika hidup di dunia, ini adalah orang yang paling dekat kedudukannya dengan aku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya paling kada hendak guring 10 kali solawat. Yalah, 10 kali solawat. Ini kada 10 kali memacul selawar. Didangarakan ternyata solawat yang diucapkan oleh Habib Thahir bin Abdullah Al-Kaf hendak meninggal dunia. Bahkan di haul solo yang terakhir, yang tadi ditiadakan, yang terakhir tadi, ujar Habib Thahir bin Abdullah Al-Kaf, bahwasanya tidak ada yang dapat membahagiakan kita di akhirat kaina kecuali baginda Nabi Muhammad. Tidak ada yang dapat menyelamatkan kita kecuali baginda Nabi Muhammad. Tidak ada yang dapat mengeluarkan kita dari neraka kecuali baginda Nabi Muhammad. Dan tidak ada yang dapat menjamin kita masuk surga kecuali baginda Nabi Muhammad dan seluruhnya. Tidak ada yang dapat membahagiakan kita di akhirat kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di akhir hidup sidin, sholawat ini kada habis. Kada habis-habis. Habib Thahir bin Abdullah Al-Kaf. Bebulik kita lah. Isya sudah leh. Bahwa umur kada kawa dirubah. Itu pang sudah. Dan jodoh kada kawa dirubah. Dan ketentuan bahwasanya kita selamat dan celaka kada kawa dirubah lagi. Nang kawa dirubah itu adalah keberkahan umur kita. Keberkahan umur kita. Umar Muhdar, Al-Habib Umar Muhdar riwayatnya, sekali nafas, ini kisah keberkahan umur nih lah, kisah keberkahan umur. Sekali nafas Umar Muhdar itu membaca Ya Latif 1000 kali. Percayalah biar. Kenapa kada percaya? Kenapa tak angkat kening kita? Kenapa bingung pikiran kita? Kada usah bingung. Karena ini adalah waktu yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesuai latihan mereka, riyadhah mereka, latihan mereka yang berkepanjangan waktunya sehingga mereka terbiasa dengan bacaan ini. Ya Latif 1000 kali sekali nafas. Bayangkan berapa kali nafas sehari. Sehingga waktu mereka memang berarti dan memang luar biasa berberkahnya.
Memang luar biasa berkahnya. Sehingga ujar dikatakan bahwasanya umur kita ini handap-handap tetapi lebih berberkat, lebih panjang dibanding umur umat-umat yang dahulunya yang umur mereka 300 tahun, 400 tahun, bahkan umatnya Nabiullah Ibrahim ribuan tahun umur mereka. Tetapi umur kita 60-70 tahun ini akan mengungguli umur-umur umat bahari karena keberkahan umur yang ada yang diberikan oleh Allah. Wala yazidu fil umri illal birra. Dan tidak ada yang dapat menambah umur itu kecuali ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga doa adalah rangkaian ibadah yang harus tetap kita gawi. Jangan menyombongkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kita kada perlu lawan Allah. Seakan-akan kita kada perlu mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal hajat kita bahasa Banjarnya menyeraput. Keperluan kita banyak, permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kada bakalan habis-habisnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita, memberikan pertolongan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan kehidupan kita, mengabulkan segala hajat permintaan kita, memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang banyak lagi berberkat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan berkat duduknya kita di majelis ini, di masjid yang mulia ini, di tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala ini, di rumahnya Allah Subhanahu wa taala ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita. Begitu juga dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita serumahan, saberataan, saparanakan, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kehidupan kita diakhiri oleh Allah taala dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkannya kita bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga dalam keadaan hal Allah Subhanahu wa taala ridha dan senang kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala apabila di antara kita ada yang sakit, penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada kesulitan dalam kehidupan di antara kita, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar bagi kesulitannya. Dan apabila ada yang berisi hutang dalam kehidupannya, mudah-mudahan Allah taala membayarkan hutangnya dengan cepat dan cepat lunas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah sehingga kita dapat istiqamah taat dalam ketaatan kepada Allah, dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ini kiranya yang perlu sampaikan, salah khilaf mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعل وأوصل واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحبه القربى والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح أهل زنبل وفرائط وأقدار وأهل تريم وسيون وعينات من النساء والرجال وأهل المعلى والشبيكة والبقي وأهل مكة والمدينة وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى أرواح أولياء الله تعالى من أهل هذه البلدة وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وعمامنا وعماتنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب برحمتك ومنك وجودك وفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم ألحقنا وإياهم بشفاعة رسول الله في الدنيا والآخرة. اللهم ارحمنا ووالدينا إذا صرنا من أصحاب القبور واغفر ذنوبنا وكفر سيئاتنا فإنك أنت العزيز الغفور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الله أكبر.